Jadi geucok tafaul lé Abdul Muttalib, oh watée lahé Nabi Muhammad geucok nan Muhammad. Pat geucok nan Muhammad nyoe? Dari nan saboh gajah, nan jih Mahmud. Mahmud, Muhammad, Hamidah, Ahmad, nyan saboh makna. Nyang makna jih adalah dipujikan. Ha, bah, jadi enteuk watée lé gob pakon nan Nabi Muhammad, karena lé nyang boh nan soe, nyang boh nan Abdul Muttalib, pat geucok daripada madah nan gajah. Cuma hana sama that geucok Muhammad, geucok teuk Muhammad. Ka geuiradah Tuhan memang lagée nyan. Nyan beuna terjadi nyang terjadi watée di saat perang gajah. Sehingga na teuk nan kepada Nabi Muhammad, Nabi Allah Muhammad karena geucok daripada Mahmud bunoe. Hadirin sidang pendengar yang budiman, yang bahwa lahé Nabi Muhammad bunoe di saat 12 Rabiul Awal.